Saluton al cio, jen i vudia via dio. Kai hodia mi iras al Esperanto domo, sed ne por Esperanto evento. Kial i vudia, vi decidas iri al Esperanto domo, se mai infine. Nu mi iras tien, char fakte okazos grande zombia promenado, tre proxime al tie. Do, mi kaj la edzino iros al Esperanto domo, kai etendos nin tie, profesia schminkisto. Si pentros niain visagioin por aspecti kiel zombioi, kai poste ni partoprenos en zombia promenado. Kai compreneble mi devos filmi tion. Mi ciam volis partopreni en ĉi tiu evento en la lastaj jaroj. Mi kredas eble 500 homoj partoprenis kiel zombioi, kai estis multe pli da homoj kiuj simple venis por foti la zombioin. Do finfine mi povas esti zombio. Mi tiom longe attendas ĉi tiun eventon. Ne vere por farigi zombio, sed mi longe attendas por ŝajnigi, ke mi estas zombio. Kaj nun mi devas surmeti miajn vestaĵojn por la zombia promenado. Mi ne portos ĉi tion, mi nur portas ĉi tion ĝuste nun, ĉar ĝi estas komforta. Sed dum la zombia promenado mi intencas esti zombia farmisto, bienisto, io tia. Ĉu vi volas farigi zombia kato? Do mi ĵus surmetis miajn vestaĵojn kaj nun la edzino kaj mi ni aliros al restoracio por manĝi antaŭ ol ni komencos la promenadon, ĉar ni ne volas esti malsataj zombioj. Finfine mia edzino estas en la Esperanto-domo. Nu, almenaŭ ŝi estas apud ĝi. Ŝi ŝajnas, kiel ni ofte diras en la angla, kiel fiŝo el akvo. Mi fakte scivolas. Ĉu tiu proverbo ekzistas en Esperanto? Verŝajne ĝi ja ekzistas, sed mi simple ne scias ĝin. Do nia ŝminkisto ĵus alvenas, kaj tre baldaŭ ni komencos la beligadon, mi supozas. Do jen la ŝminkaĵoj estas tiom multaj, sed rigardu ĉi tion, la haŭto ĉi tie, ĝi estas ege aĉa, sed mi tre ŝatas ĝin. Do mi estas preta por fariĝi zombio. Kiel vi povas vidi, ni havas ĉi tiun litkovrilon. Fakte ĝi ne estas litkovrilo. Mi tute ne scias, kio ĝi estas. Ia speto de tuko, sed mi kovras miajn jeansojn, por ke la ŝminko kaj aliaj aferoj ne detruos ilin. Kial vi karesas mian kapon, kiam mi filmas? Do la ŝminkisto ĵus diris al mi, ke ŝi intencas krei grandan kavaĵon en la buŝo de mia edzino por havi multe da dentoj kaj tiel plu. Do, la zombiado ĵus komenciĝas. Ĉi tio estas la bazo, ĝi ne estas ĉio alia. Poste estas sango kaj mi ne scias kion alian, honeste. Mi simple diris, zombiigu min. Ni ĵus eltrovis, ke mi elektis la malĝustan daton. La zombia promenado okazos en la sekva semajnfino. Do verŝajne hodiaŭ mi estos la sola zombio, kiu promenas ĉirkaŭ la stratoj ĉi tie. Kaj mia edzino diris, kion la feke ni faros? Do eble mi simple sekvos ŝin ĉirkaŭ la urbo kiel zombio. Oh my god. Bit of Pennywise going on with your hair now. Saluton al ĉio, jen Evil Dio, via Dio. Kaj hodiaŭ mi estas zombio. Kaj nun estas via vico. Saluton Zamenhof, mi longe atendas ĉi tiun tagon, kiam mi povas manĝi vian cerbon. Lernu Esperanton! Just pop your head like back for me so I can see everything. Do la zombioj estas preskaŭ pretaj kaj poste ni iros al la urbocentro, ĉar nun ni ankoraŭ estas en la Esperanto-domo. Ĉu vi volas diri ion? Do ĉi tiuj du zombioj nun ni eliras por manĝi, kaj jes, kompreneble mi portos la Esperanto-flagon, ĉar estas bona ŝanco por reklami la lingvon, ĉu ne? Do ni du zombioj nun estas survoje al la stacidomo kun nia ŝminkisto tie. Do ĉi tiuj du zombioj ĵus mendis kokaĵon en kofoco. Bedaŭrinde ili ne havas cerbon. Jen la zombio purigas siajn manojn antaŭ ĝi manĝos, ĉar ĝi estas purigema zombio. Manĝu ĝin, manĝu. Look at my face. Oh, zombie amo. Thank
Oh, Tony non estas en sufiĉe luksa restoracio ĉi tie, kaj mi kredas ke la servistinoj ĉi tie ili ne estas tiom feliĉaj. Ni estas du tre belaj zombioj kaj ĉiuj volas havi fotojn kun ni. Ĉu vi memoras, mia kara edzino, kiam ni venis al ĉi tiu loko kaj mi proponis al vi geedziĝon? Do ĝis nun mi kredas, ke entute ni promenas eble 14,000 ŝtupojn. Kaj ni simple promenis ĉirkaŭ la urbocentro ĉi tie, kaj tiom multe da homoj venis al ni kaj petis fotojn. Ili diris: "Ah, ĉu mi povas havi foton?" Kaj tiam subite estas vico de homoj. Antaŭ 10 minutoj ĉi tiu vagono estis tute plena, sed nun ĝi estas tute malplena. Kaj nun ni estas je la fino de la filmo. Se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, vi scias kion vi devas fari: ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis. Kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi kaj ŝi manĝos viajn cerbojn. Oh. Mamá, I'm so scared, huh? Oh. Kaj kiel ĉiam mi volas danki miajn subtenantojn per Patreon. Donacu dolaron monate por certigi la estonton de ĉi tiu kanalo. Miaj ĝisnunaj donacantoj estas Sarah, Jean, Miguel, Bad, Tommy, Alex, Jake, Rafa, Chuck, Craig, Marvin, The Igor, Kuba, Jacob, JZ Knuckles, Shane, and Greg.